Kha le tuni a dinga i lungngaih khop ding Pasian kammal, Late 92:13. Late 92:13. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. I thubulphuh ding pen Pasian huang sungah na palh nop leh, Pasian huang sungah limci tak le namtui tak le etlawm takin na palh nop leh, koi ah kisuan ding hiam cih leh Topa inn sungah kisuan ngiat ding. Amen. Amen. Tua hi ciah Topa huang sungah i palh nop leh Topa inn sungah kisuan ding. Topa inn sungah i kisuan mateng Topa huang sungah kipalh thei lo ding. Tua hi cianga leitung dan tawh i palhkhia zongin hong susia ding tampi tak om ding. Hong nawngkaisak ding tampi tak om ding. Hong daltan thei ding tampi tak om ding. Leitung dan tawh a palh mi tam lua. Ahi hang gentehna bangin ah Apple bawlpa bang leitung dan tawh a palhkhia hi ve. Pasian tawh kisai lo, hauh pia hauh. A sia dollar billion 7 bang a bank account ah om lai. Kum 50 val deuh khawng khat a cancer tawh si lel. Siavuan a hoih pen a omna America. Sum tawh pai tawh kisai a zatui bawl nadinga ama ding a ne chet khat zong om lo. Ahi zongin cancer natna tawh kum 50 val deuh khawng khat a si. Hin amau i nopsakna a hauhnate uh bangmah hun a zang man kha lo. Thupha ngah i cih pen leiba nei se lo ding, sum zat lah kisam se lo ding. Halleluiah. Nek peuhpeuh limsa ding. Duh bangbang lah ne kha ding. Amen. Tua i nuntak sungah bangmah tawh a kilei thei lo, thalawh thei lo thupha lian mahmah hi cih i tel photphot ding. Banah mawtaw li mawtaw nga sum koih cih bang pen hi masa lo in ah, nopsakna le Pasian huang sungah palhna i cih pen tua hi. Hauhpi-a an hau pen kuamah zong a dem zawh loh ding pen mundang ah zong na om tuan lo, Lai Siangtho sung mah zong na om in ah, Solomon hi in ah, a hiang a sih ma pen nate a mawkna hi ci-in ah na uankhan mawk hi. A hau penpen le a pil penpen pan tua leitung dan a hauhna le pilnate pen a mawkna hi a cih takteh, tua le hau venvan, pil ziazua cihna hi lo zaw in, thupha ngah taktak i cih pen den a i gen mah banga, tate Sia Khen in a innkuanpih tawh kisai gen mah, ka nupa uh a kimaisak mah tuni ciang nung kiteng hi man lua. Nupa kikhen tampi tak pen a kimaisak lote ve. Tate maisak te a sensen om in cin ah, one, two, three om in cin maw. Special maisak ding om in cin, pongman maisak ding om in cin in, cil valval lel ding a man ding om ding ahi ve. A sen a sen a om. Tua cil valval a a man pen mi khempeuh tung om ahi ve. Nih le thumte bel tawm a sen sang, tuate pen master sen pian hi na. Tua hi cianga nupa pen nui khawm den, kikawi khawm den, nuamsa mahmah khawm nui den kei cih bang dan zong om hi lo. Pawlkhat ten a kingaih a kiteng liang nak nop mahmah ding ci-in ah, hih pa tawh a kiten khit cianga pawlkhatte a kum zong sawt nai lo a, a kibak lai-a kikhen tam lua hi ve. Tua i kingaih lai-a nai khat i kimuh i khom lote khawng i kitente ni, zingsang ni sawh pan ni tum dong kimu mawk hi cia, zan tawntung a lum khawm hi cianga, an a ne khawm hi cia, vai om khawm hi cianga, a kisong sawi na dia tam lua hi ve. Pawlkhatte bang pen lupna tung pan a kituankhia hi ve. Numei pasal tuatkhiat ai le phat om lai in amah bawhlung tam ai in numei tuatkhiat nangawn a om ai ve. Tua ciang lup laitak khawng gawl hong mek ding maw kithei lo e. Cih dan in ah a thupi penpen a pen Pasian maipha muh ding mah thupi ahi ve. Amen. Ka cih ziahziahte Topa thupha hong pia ta hen. Tua hi tak cianga Late 94:14-na, bang hang hiam na cih leh Topa in ama mite nusia lo ding a, ama luate paidak lo ding hi. I pau ding ciang Pasian in hong awi tam? I nek dingte Pasian hong awi tam? I kalsuan dan pen Pasian a deih tam cih i ngaihsutna in Pasian bahu a piuh nak leh, bahu a piuh den nak leh tua minu tua mipa pen Topa mi hi a, tua bang mite kipaidak lo ahi ve. Halleluiah. Tua bang mite pen mun hoih ah, tua bang mite pen mun gina ah, tua bang mite pen mun thupi ah kikoih nuam hi cih pen Lai Siangtho gen ahih manin ah Topa min phat hi hang. Lai Siangtho lui hun ah Topa inn sungah kisuan tampite lakah Joseph. Joseph pen Pasian inn sungah bangci kisuan hiam cih leh, Piancil Lai Siangtho a lian 39 a neu 3 ah, Potiphar galkap mangpa zi in a mawhpih sawm laitakin aman a genna kammal ah bang gen hiam cih leh, ka Topa inn ah nang lo buang ki-uk ngap hi. Na khip uk ngap hang nang ngap kha lo hi. Tua ahih teh hih gitlohna pen ka Pasian mai-ah ka hih kei ding hi. Gitlohna ci ngiat. Mi khat pang i bet teh nui ngei lo ding ahi ve. Mi khat deihtakin tuan leng nui ngei lo ding ahi ve. Bang hiam cih leh eimah amah tung gilo hi ta ahi ve. Dana Sia Kian kibang a dip tum. Bang dinga tum hiam cih leh tui buak mawk ahi cianga, tui buak cih pen vaisah mahmah ding ahi ve. Lupna tungah kibuak pen, Jesu khan a kibuak khawng pen lungdamna, halleluiah, Topa thupha pen lupna kibuak pen kingah lo ahi ve. Ahi zong amah zong pen siate tavuan piak mah bang siate tung a tetsa nei ahi ve. Pawlkhat ten buak lo ding ahi ve. Bang hiam cih leh a siapa sang a sangnaupangten mai en zaw ding ahi ve. Tua pen sangnaupangten mai a zong ahi ve. Amah a siapa cih bang tai mana tun Lai Siangtho sang sia ding a mi muanhuaipi khat suak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Koi koi ah niangtui ai khat peuh hong taih mana ama lampa cih bang peuhmah tawh ahih leh khang ngei lo ding. Na nuten bang tavuan hong pia, na siaten bang tavuan hong pia, na makaiten nang bang tavuan hong pia cih tung na zawh nak leh na tuntunna munah Topan a mei hong hisak lo ding, a lu hong hisak ding ahi ve. Nak thupi ahi ve. Halleluiah. Tuni-a hong kihel siate pen i phat nai lo in amau hih Lai Siangtho lam hilhna lamah a kiva thei mahmah Pasian thupha hong piaksakte ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih tak cianga tua tum cih pen a sikan piakna hang tawh a sem ahih man hi kei leh a gilo hi mawk ahi ve. Sangnaupang khat tungah a gilo suak ahi ve. Na mahmah ding ahi ve. Nak tawlkhat bang nak khop ding ahi ve. Ahi zong a thuk kik loh takteh huaten lamdang sa in, na it in, na khual in, a inn dong an ne dia na sam, pawlpi dong a thu na gensak in. A tutung zong a tentan piakna pen tua lam pan lompi khat zaw a pai ve. Mate, mission tampi tak i gen nopna pen bang hiam cih leh, ken hih gitlohna pen Pasian tungah bang bawl ding ka hiam a cih teh, denai gen mah, mipa khat beng leng na ding heh ding, sui leng na ding heh ding, tua pen gilo ahi ve. Tua ahih ciangah tua Potiphar galkap mangpa zi mawhpih leh a mawhnu a lungkim hanga a pasal pen a lungtang na mahmah ding, thala sut bang ding maw cianga. Tua ahih ciang Potiphar galkap mangpa a va vua tawh kibang ahi. Kei hih gitlohna pen Pasian mai bawl kei ning hi mawk ahi ve. Khat i na sak nading peuhmah ka hih ngei kei ding hi a ci ahi ve. Amen. Khat i ngaih giugiau khawng zong sukha kei ning, a ngaipa na, a ngainu na sa ding ahi teh, te pawl ahi ve. Ei bel ama ngah ma ken ka ngah theih nang te pawl hi mawk in. Mi ngaihsa khawng ahi leh pen koih phot ding e, nungak tangvalte. Kituh bawl lo ding e, Pasian mi hau mahmah. Amen. Oh. Oh. Niangtui sai khawngah order leng hong pai ding hi lel ahih cianga, mi a sabuai tungah tungsa, ngapio palata khawng, palata khawng i va lak seh lopi, hong pai ding pen ngak hi cian, ka gilkial lo ta cia hi pen nai seh lopi. Tua mah bang dada Pasian in mi tampi tak deih ciang mi ngaihkim lai khawng i theih leh koih khinkhian ding, a kingai nai lo khat ngai ding. Amen. Topa aw, ka ngaih theih ding khat hong pia in. Amen. Na tukim uh leh khut beng ziahziah ding uh. En ding uh bang thukim mahmah in te nui zihziah mawk in. I lamsiampa maw. Tua ahih tak ciang tua pen ahi ve. Amah Joseph pen Pasian inn sungah kisuan ahi ve. Amen. A kisuan dan van mahmah ahi ve. Tua ahih tak cianga, hiah Pharaoh kumpipa mai-ah mangkhia dinga tung leuleu. Pharaoh kumpipa mai-ah mangkhia dinga, kumpipa in tun kei pen ka mang pen kuaman gen thei lo ahih takteh, mangkhiatna gen dingin nang hong sam hing a cih teh, tun ka mangte tua teng tua teng hi a, ka mang a khiat nading, a khiatnate gen dingin nang hong sam ka hih man ka lamet pen nang bek om lai hi a cih takteh, Piancil lian 41 a neu 16 ah Joseph in ah Pharaoh dawng in ci. Tua in kei sungah om lo hi ci. Tua na mangte le na mangmatte le a thute kei sungah om lo hi ci. Pasian in Pharaoh tungah a hoih lamin dawnna hong pia ding hi ci ngiat. Pharaoh hong gen in, Pasian in nang a dingin a hoih lamin dawnna hong pia ding hi. A hiang tua mang a khiatna kei sungah om lo hi ci. Tua zong pen Pasian inn sungah kisuanna ngiat ahi ve. Hi e. Topa Jesu in ah kei ahi, kei lenggu hi, no a hiang hi uh teh ci. Kei tawh nong kizop kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Kei tawh nong kizop uh leh a cih cianga, hih a hiang i hinna pen a gui pana pai hi. A hiang pana hong palhkhia ding a pak pen a gui pana pai hi. A gahkhia ding pen zong a gui pana pai hi na. Tua ahih tak cianga hih a hiang ah bangmah a om loh lam pen Joseph in huan khan ahi ve. A zungpi ahi Pasian kiang bek a om hi. Tua ahih man Pasian a hoih lamin dawnna nang hong pia ta hen, nang hong pia ta hen ci mawk ahi ve. Tua ciangah Pharaoh in a mang tek a gen takteh, kumpipa aw, na cidamin a khansau ta hen. Bawngthau 7 kum 7, bawnggawng 7 kum 7, a gawng tengin a thau teng valh, kum 7 an kiau ding, kum 7 an zawn piak kizawng ding hi, ci hi ziau. Tua teng pen Pasian in pia ziahziah hi mawk ahi ve. Tua hi ciang Pasian huang, Pasian inn sungah kisuan ahih tak ciangah, tun Pasian huang sungah hong bangci palh hiam cih leh, Piancil a lian 41 a neu 31, 38 ah. Piancil a lian 41 a neu 38 ah, Pharaoh in a nasemte kiangah, ama sungah Pasian kha a omna hih bang mi mu ding i hi hiam, ci ta hi ve. Ngai un, mipil misiamte aw, kumpi nasem uliante aw, hih Joseph sungah Pasian Kha Siangtho a omna hih bang mi Egypt gamah mu ding hiam? Leitungah mu nawn ding i hiam? A neu 39 ah, tua ahih ciangin Pharaoh in Joseph kiangah, Pasian in hihte khempeuh nang hong lak khin ahih manin, nang banga thu ngaihsun a siam a pil om lo hi. Kumpipa inn sung lawmpa palh ta hi ve. Halleluiah. Pasian in palhsak hi mawk ahi ve. Tua hi ciang Pasian nangawn pen Pharaoh in a kam pan a lawh ngei lohpi pen hong lo ta hi ve. Leitungah kei val kua om nawn hiam? Kei tungah kua om hiam? Aksi le ni bek om hi a cipa in Pasian pilna neipa ci-in Joseph in Pasian le Pharaoh meihset hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah tua meihset Joseph pen bang Pasian lungdam lo ding. Lungdam lua ahih manin a makaihna sungah Topa in mang panteh. Piancil a lian 41 a neu 49 ah, a teh dingin a khawl dong zahin, a teh ding ante a khawl dong zahin, Joseph in tuipi sehnel zahin antang tampi khol hi. Bang hang hiam cihleh kiteh khin zo lo hi, ci zen ahi ve. Egypt ah an piang pen kiteh khin, a tehteh uh bei thei lo. Tang bangzah pha cih lo, kisim zo lo ci mawk ahi ve Lai Siangtho ah. Khut bengin Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua hi ciang Joseph i makaihna nuai Egypt pen leitung bup a vak kum 7 a vak zo ding a hau mawk ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang kumpipa in Joseph a pau nak leh kei pau hi a ci ta hi ve. Na pate hong pai leh Goshen ah lonona, tui hoihna, na pate koih. A kisap bangbang, na hih nop bangbang hih, kei kiangah tenpiak kul kei ci-in. Leitung bup ah, leitung bup a deih banga mawtaw bang leh a hawl a sena amah om phiauphiau mawk, bang hang hiam? Topa inn sungah kisuan a, i Pasian huang sungah Joseph palh ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khantoh nading i cih pen i neih lohpi khat tawh kithawi ding hong kisawl hi lo hi. I zawh, i cin zawh lohpi khat tawh mang kipangsak hi zenzen lo hi. Na hauh nop le hau phot in, na dam nop le dam phot in cih pen a thu ah Pasian sungah pen tua pen a khua na zipi hi mah leh. A hiang tu laitakin a hau nuam ding hi leh, mihau khat in a zi a ni teng 1000 bang hong thohpih kei leh en bangci sep mawk ding hiam? Tua hi tak ciangah ei khantoh nadingte pilna i khuak i mi loh khat bang cih mawk ding. Tua hi ciangah ei letlan mi lohna khat peuhpeuh tawh khangto ding kisawl hi loin, ei letlan mi theih ding bang hiam cih leh, Pasian hong ngawi tam, hong ngawi kei pau lo ding. Pasian hong ngawi tam, hong ngawi kei en lo ding. Pasian in hong ngawi tam, hong ngawi kei le ngai lo ding. Pasian hong ngawi tam, hong ngawi kei le pai lo ding. Pasian hong ngawi tam, hong ngawi kei le tu khinkhian ding. Cih lam Adam le Eva Pasian in a thupiak pen sep ding hi lo, na ne kei un a ci hi ziau. Pasian in khantoh nading pen a ol penpen dan tawh hong paipih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Cinate bang a dam nading pen Jesu in ah khut le khe zop a lam na pai nop leh, zingsang khat in kal 2000 ta lam na siausiau lecin, ci mawk le bel lem lo ding. Nop bangin piang ta hen a cihte lengkhia pah ziau. Kum 38 cin a pah, na lupna puan tho inla, na lupna puan la pai in, pai ziau mawk hi. A ol penpen ni tawh na a pan dek Topa hi. Tua hi tak ciangah Pasian inn sungah na khantoh nop taktak le Pasian inn sungah kisuan ding, a ol pen tawh kisuan thei dingah aman hong sam ta hi ve. Halleluiah, halleluiah. A lianpi zong hi lo, a haksapi zong hi lo, a ol penpen tawh hong sam hi. Zingsang nai 5 manman in tho inla thu ngen ding cih tawh zong hong sam lo ahi ve. Tua hi le pawlkhat men kei ding ve. Topa tua na cih mawk, nai 6 zong kimu cim lopi. Sangkhang ni bang nuam mah, bang hang nuam, sawtpi tak lum thei ding hi zen ahi, i vision pen. I ngimna hon pen sang kikhak le nuam lua, bang hang na sem ding hi lo. Ka sep nop khat sem ding. Tuni pen sangkhang ni ahi teh, lai kisim lo ni ahi teh, bang teng sem leng, bang hih leng, bang hih leng hoih tam hi lo. I mumu ding hi lian maw. Ei a pen a tua view hi pen. pen i sung pan i lakkhiat ding thupi ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciang Joseph pen Pasian huang sungah pan, Daniel, Lai Siangtho lui-ah Daniel pen kumpipa i huang sung hong tun cianga nek le dawn vai tawh kisai-a thu hong kigen ta hi ve. Daniel a lian 1 a neu 8-ah kumpi inn sungah an le lengga zu tawh a pumpi thanghuaisak loh nading a lungsim a khensat hi ci zen ahi ve. Kei pen Pasian deih lohna peuhmah hih loh dingin ka khensat hi cih lian na khensat ngam hiam, i mawk ahi ve. Na khensat ngam taktak ding pen tua pen Daniel pen i sia hi ta, amah lanpiah sia hi ta ahi ve. A gentehna bangin biakinn sungah, biakinn sung i cih pen i lutnak le i tavuan pen bang Pasian phat ding, pia ding, lungsim khempeuh sungah thu ngen ding, a kammal dawh ding, Pasian kal khat sung piak sumte sung pana Lai Siangtho om bangbang sawma khat phalna zahte luikhia ding mun ahi ve. A hiang ni cia sih tho khat bang pia dingin na petpet mawk lecin tua pen a man nawn lo hi ta. Biakna tau kimah hih ding ahi lo khat hih mawk na hih tak cianga tua hih min pen bang hi pah phot hiam cih leh na nuntakna pen nang thuthu tawh a ta hi ta. Pasian in bang deih hiam cih peuhmah na khuakah om ngiat lo. Tua hi ciah tua om ngiat lohna pen Pasian in ka mi hong cih theihna a khuan a zi om lo. Ahi zongah hih sung ka tun ciang ka tavuan pen bang Pasian maipha ka ngah ding, a lungsim ka sukkhak ding, ka sukkhak theih nading a ka lungsim khempeuh pia ding. Amen. Bluetooth tawh kibang ahi ve. I phone a Bluetooth pen, i phone a iPhone bang ahi leh, iPhone lo, phone sunga antenna bang ahi leh, gentehna Wi-Fi lai i honna leh a kima Wi-Fi teng suak pah siahsiah mawk ahi ve. Tua hi ciah ei tawh kisai password i neih teng mek leng kizang thei ahi ve. Tua hi ciah tun hi a nom lian pen Wi-Fi pen tampi hong suak ding ahi ve. Suak khempeuh suak lo ding. Nang tawh kisai password mek ding. Tua tawh kizom ding hi mawk ahi ve. Wow. Tua hi cianga na khantoh nop taktak leh ta ahi ve. Na ut banga om lo ding, a deih banga om ding. Amen. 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 Sia Kam Khen in leitung numei khempeuh a lungkimsak nuam a zong a na ki-ap-ap hi a cih dan a, kikha mawkmawk lo ding. Amen. Amen. Nak cih dih ve ua. Amen. Ka pumpi hih lengka zu tawh thanghuaisak lo ding. Tuate tua lai hun a biakna a kizang sa khawng om ahi ve. Tun i theih loh hang nahtang khawng pen min biakna tau a koihsa pen zuak kik thei, tua khawng i nek khak loh ding thupi. Ahi hang i theih loh ahih leh mai ahi ve. I theih gekguk a tengka kei leh sukha lo ding. Ong ding khawng zong biakna tau a kikoihsa i theih leh ne ngei lo ding. Ei a ne ding a nungta hi lo. A biakna tau a a koih hang a dawi in a ne hi kei e. Nek theih ding mah cian lo, ci mawkmawk lo ding. Ei pen tuate tawh kisai kha lo. Ei a ne ding a nungta hi lo. I nek ding le a limci mah, kuama bia mai-ah a kilui nai lo mah i nek khak ding thupi ahi ve. Ne khawm hi nawn lo pai ve tua ciang. Halleluiah. Tua hi ciangah tua bang dana Daniel in ah Pasian tungah a lungsimte sungkhia, Pasian mai hong zong a hong hih takteh, Daniel a lian 1 a neu 9, tua a cingpa. Tua ciangin Pasian in Aspa in Daniel tungah maipha le hehpihna a neih theih nadingin a bawlsak hi ci mawk ahi ve. Tua amah tavuan a neipa in, aw hi ei Daniel, tua lengka zute na nek kei leh kingah ei, tua sanamte na nek kei leh kingah ei, keiman tavuan hong la ning ei, kumpipa kiang na gen kei ning ei, a cih theih nadingin a tavuan neipa lungsim Pasian in bawlsak hi ci zen ei. I kalsuan dan a man nak le i mai-ah a khel teng khawng a hoih a na bawl ding. A kawi teng na mamsak ding. Guza teng thupha na suaksak ding. Hamsiatna teng thupha na suaksak ding. Khaktanna teng kuamah hong khak zawh loh kongpi hong honkhiatsak ding. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua cianga Daniel pen Pasian huang sungah hong palh ta. Hong palh dan pen hih takah bang mu hiam cih leh, Daniel a lian 5 neu 11 ah, na gam sungah a siangtho pasiante kha a nei Darius kumpipa, amah a mangkhiat, amah i haksatna piahtana a phisian zawh loh takteh, khat in ama kiang bang ci, na pa Nebuchadnezzar kumpipa hun lai-in ah ci, Pasian kha a nei mi khat om hi ci. Tua pa kumpi ahi, na pa kumpi ahi laitakin tua mipa in Pasiante pilna tawh a kibang pilna, theihna le lungsim na vakna a nei hi. Tua hi a, na pa Nebuchadnezzar kumpipa in tua pa aisan thei, mitphial siamte, khongkhai siamte le aksi et siamte ukpi dingin na pan koih hi. Tua pa sam lecin thisen thei ding hi. Pasian huang a palta hi lawmpa. Halleluiah. Mite i khutnuai ah sila banga a om ahi hang, a Pasian tawh kizom ding. A sungah Pasian thu dim. Mite in a pangpan nencip, amau a sungah Pasian thu dim. Israelte Egypt pan suakta, a sungah Egypt bekbek dim. Tua hi ciah tuni in ei pen i kimbam a haksatna le thunawngkai thusia a tam hang, i tungah vantung thu pen phulpia phulsak ding. Halleluiah. Tua in leitung tuihual a cinite tungah tembaw bangah hong taipih ding. I ututna tung thei pan ding. I ngimngim tangtung pan ding. I ngaihsutna teng piangpiang ding. Halleluiah. Tua thupha khat ciat tungah Topan tungsak ta hen. Lai Siangtho thakah nunung penah tampi takte lakah Peter thu gen ding hiam? Peter koi a kisuan hiam cihleh, Luka a lian 5 a neu 11 ah, amaute tuipi gei-ah gunkuang a khawlsak khit uh ciangin, amaute neihsa khempeuh nusia in Jesu nung a zui uh hi. Kum 3 vilvel Pasian inn sungah, Jesu i gamtatna kuam sungah Peter kisuan ngiat hi. Na khempeuh nusia in, a nasep khempeuh nusia in kisuan hi. Tua tak ciang a nusia mang ahih tak ciangah, a tomin gen leng, a nauhkhan Topan tavuan a lak dan, a sungnu cina bang aman khoi man lo. A sungnute na pai tak ciangah Topa Jesu lut phei ciang a sungnu damsak hi. Aman zong bel a khi khat a thei lel ding ahi ve. Ama nung ka zuih khit nak le kei vai teng ama tavuan hi cih dan in Topa Jesu lut ziau in Peter sungnu damsak in ah, tho pai in ah, an huan in ah, Topa Jesu le nungzui teng an vak hi cih Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua Peter pen kum 3 vilvel Topa nungah a na kisuan, Topa gamtatna kuamah a na om den pa. Mate lian 16 a neu 24 ah, tua ciang Jesu in mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh a pumpi nial in, ama singlamteh pua in ka nung zui ta hen. Tua pen Peter ahi ve. Tua ciang amah Topa inn sungah kisuan ahih tak ciangah Topa huang sungah tun hong palh ta. Sawltak lian 3 a neu 7 ah, khut le khe zaw khat hong muh takteh, kham le ngun ka nei kei hi. A hiang ka neihsa kong pia hi. Nazareth mi Jesu min tawh tho in la kalsuan in, thongto dam mawk. Tua pen bangzah ta nuam ding. Siavuante na genteh, cina khat i bawl a a dam ciang a cinate a nuam mah bangin ko siavuante zong feeling om mahmah hi ci ahi ve. Tun a tua zatui kisun lai lo, lawng lai lo. Tho in la kalsuan in Jesu min tawh cih tawh tho mawk cih pen bangzah ta feeling om mawk ding. Tun lawmpa Topa huang sungah palh ta ahi ve. Halleluiah. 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 Tua mah banga a Peter tektek banga khut zaw khe zaw teng thu a pia ni hi loin, aw, nisim ka nuntakna haksatnate aw, tuni no tawh kikholhkholh ding pen zong buai zong gim, genthei lua ta zong dai lua ing mi mai-ah, Nazareth mi Jesu min tawh sumzat kisapna aw, hih inn sung pan kihemkhia ta in hi lel ahi ve. En thu pia loin luppihpih tuppihpih, pawlkhat bang si in lala, i gentheihna teng mi tawh kikum leng cil bang phul zezen. Tua nang tuni ka inn sungah mun ngah nawn kei teh, bangzah vei na pau hiam khit teh, Pasian lettuih ama i hoihna na inn sung kilang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Inn sungah hong lut namsia khat ei ke that hi ve. Miksite antang hoihna mai hong tansi le en tansi khuan pia hi kei veng, lakhi ahi veng. Tua bang inn sungah nawngkaisak den cih pen dawi lo ngal a dang bang om. Tua hi leh i theih leh tua dawi pen dawi aw. Hih nupa kikal, unau kikal, nu le pa le tate kikal, veng le pam le ko kikal ah lungsim nop mawng piangsak den dawi aw. Hih inn sungah na om nang a thu om kei, Jesu min tawh kemkhia. Thu pia lecin tua dawi teng taikhia ding. Tua pen na inn sungah Topa huangah na palhna hi ta hi. Halleluiah. Na cih bangin hong piang ding hi. Tun Peter, Sawltak a lian 5 neu 15 ah, amah pai ding ci a kitheih takteh, a pai nading tengah lupna khawng tawh mi na kipuan, cina tampi tak na kikoih in, Peter hong paiteh a limin a sukkhak peuhpeuh dam hi zen ahi. A na dam kei leh kileh kik hi mawk ahi ve. A lim a ngah nang a hih kik lawn zong tektek kul lo. Halleluiah. Lim nangawn a zang Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah i lim nangawn in man a nei zen ahi. I lim nangawn in man a nei ve. Tua hi ciangah tua i lim peuhmah pen kun za sai mai khawng a lim khak loh ding thupi. Zu sai khawng bia sai mai khawng i lim a om khak loh ding thupi ahi ve. Oh! Halleluiah, halleluiah. Lupna a pai peuhpeuh dam ziahziah. Sawltak a lian 9 neu 34. En hi aw, Jesu in nang hong damsak zo hi. Tho in, lungneu ken, na lupna pua in a cih leh, en hi, thakhat thu in thoto in dam hi ci maw. A kim a pamten bangci muh mawk ding? A kim a pamten Peter et uh teh, pawlkhat bang lamdang suah mi mah hi vua bang ci a ci ding. I lawmpa paipaina miten a kha leh a muh, mite a muh nop penpen hih a lim nangawn a cin a damsak pa. Pau peuh le a pau banga piang pa cih pen tua laitakin tua kuamah bangzah dongin mite mukah hih Peter pen Kawlte pau le zipan sa ding hiam? Tua hi tak ciang nu le pa, u le naute, nang hong palsak thei ding le hong namtuisak thei ding le hong mu khempeuhte etlawm hong sak theih nadinga hong bawl thei ding pen Topa lo a dang om lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciang Johan a lian 15 a neu 5 ah i et tak ciangah bang kimu hiam cih a neu 5, 7. Keiman lenggui ka hi, note in a hiang na hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a gah thei hi. Bang hang hiam na cih leh kei sungah na om kei leh bangmah na hih thei kei ding uh hi. Kei sungah na om uh a, ka thu in note sungah om leh na nget peuhpeuh na ngah ding uh hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin Johan a lian 15 a neu 8 le 9 i et tak teh, note in tampi na gah uh leh, note na palhkhiat uh leh, ka Pa minthanna na kilangsak ding uh a, note in ka nungzuite na hi takpi ding uh hi. Pa in kei hong it bangin no kong it hi, ka itna sungah kip un, ci hi. Topa in kei hong it hi cih phawk den ni. Ama tungah i nuntakna lui ni. Tua hileh Topa in eite i nuntak hun sungah namtui tak le etlawm takin hong palsak ding hi. Topa in khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah.